Christa jala kasopi deitah teho, nabonun nilhah pha, nilhah pha eipeh uva, amasa penpen in Pathen chu thangvahna ana pe cheh u hitin, tujan phatna Pathen thua chanvo neikhom thei dinga hinkho inei nalai jeh uvin Pathen chu thangvahna ipeh uvin ahi. Tujan phatna ikihoulimna diuva kahin deisah chu ahile, ipi bola lungkham nahim ti hi chomcha in kihoulim diu hintin, a text chu ahile, First Peter bung 5 chang 7, John bung 14 chang 1, Matthew bung 6 chang 34. Thudang tam seilouvin athu in ana lut peh u hitin, amasa penpen in seidoh nom u chu ahile, nalungkhamna jouseu ama chunga seplha uvin, ajeh chu aman nakhenkho diu agel nai. First Peter bung 5 chang 7 a chu kimu ahin, chule anina chun, nangho lungkham hih un, Pathen tahsan un, kei jong nei tahsan un. John bung 14 chang 1. Athum channa, jing dingin lungkham hih un, jing chun anikhoa ding hin kigel nante. Matthew bung 6 chang 34. Pathen thu isimdoh nauva thuneipan eimalsompi tauhen lang. Leiset a thilsoh ho jeh in nangma lungkham, lungkham lunggim kipe hih in. Jesu Christa nungjui khat hina a thilsoh ho hi, thil hunghung ho hi kimaitopi ding dan, ahilouva ahile alah dan joh thip ding joh ngaijin ahi. Anomsa dinga hung peng ihipouvin, chule phatseh a genthei dia jong hung peng ihi kit pouvin ahi. Aphat dungjuiya thilsoh ho hi kimaitopi ding dan, ahilouleh athoh ding dan joh a, iti kathoh ding ham, iti kakimaitopi thei ding ham tia kigose dima i um diu joh. Chule kimaitopi dinga kigosa a na um hinam, ahilouva ahile kei jong nang jong i um u hinam, i um louva ahile kigosa dima i um joh diu ti hi katemna nom ahin. Chukit le tulai boina hahsat jeh chun, ahilouleh nat le sat kisei jeh chun, mihemte ho lungboi gamtah in, alungkham gamtah in, jing le thai a ipi hung lhung ding ham, ipi kati ding ham ti hin, mihemte ho hi akilungdam gamtah in, ahin Jesu neite vang chu hiti hoa hin lungkhamna nei behseh poi, Jesu neitah jeh chun leiset a thita jongleng vana Pa koma ka um ding ahi ti kinepna anei jeh chun lungmong un ahi. Hijeh chun nang le kei jong amaho Jesu neite, ahilou Jesu neinu, Jesu neipa banga lungmonga aum thei ahile, nang le kei jong tunia Jesu nei nailou uva ahile, Jesu chu nei u hitin, amaho lungmon thei ahile, nang le kei jong lungmon theina ding chun, tu phat um pet cha hin Jesu chu bel u hitin, Jesu chu kisan leu hen, nang le kei dinga hichu thil phapen tah chu ahi in. Sopite ho, dammona, ahilouvleh natna nanei em? Jesun nanatna adamsah nom e. Tulai nat, vannoi leiset, koning li, hotleng soh, ihetsau, COVID-19, coronavirus, natna nanei em, ahilouleh navei em? Ahilouleh ginmo nakei jeh a isolation ward a naum em? Natna vei nahin ahilouleh ginmo jeh a isolation ward a um nahi jongleh lungkham hih un, lunggim hih un. Pathen aum nai ti hi sumil hih un. Tahsa damlou te dinga damna Pathen, lhagao damlou te dinga jong damna Pakai ahi. Ipi dammona hijongleh Jesun adamsah thei e ti hi isuhmil lou diu ahi. Tunia nang le kei ipi dammona chu inei uvem? Tulai dehset a hi mihem atamjo natna akiti le COVID-19 coronavirus natna in ahipen in, hiche natna hi tulai tah thuthang ahi jeh chun, mi jouse hi hiche natna vei inte ti hi ginmona ahin, mihem chu natna jat chom cheh kinei jin. Koiham khat chu tahsa a amit kisoh lou ham, ahilouleh ana kisoh lou ham, ahilouleh luchanga dammona ham, ahilouleh oi sunga dammona ham, tahsa a dammona hi jat chom cheh kinei jin ahi. Chukit le tahsa a in damthei jongleu hen, tahsa in nadamthei nai, ahilouleh kei jong tahsa in kadamsel nai, amavang natna khat akinei jin ahi. Hiche natna chu ipi ham iti ahile lhagao natna ahi. Lhagao a hi mi tampi hi dammo a um akihin, amavang koiman hiche natna hi ihedoh pouvin ahi. Tahsa in idammo nau, iveiset nau, inatna ho chu miching mithem, doctor ho ikivetsah un, phat chomkhat a dinga kijenna chun ijen un, lou lai ineuvin, phat chomkhat chu idam un, ipachom ji nauvin ahi. Amavang hiho chu beiloi ji ahin, lhagao a nanatna hi doctor ho achihnau, athitnau, abol theinau, ahilouleh lou lah a chun hiche lhagao natna hi asudam jou poi. Tahsa a dammona hihen lang, lhagao a natna hijongle, hiche sudam thei chu koi ham iti ahile, i Pakai Jesu bou ahi. Hijeh chun, tu aphat um petcha hin, hitobang natna ho sudam thei Jesu chu bel u hite tia Pakai mina ikitem nau ahin. Chule, nang le kei jong phat ageisang naipon, tu phat inei pet sung uva hi, ichonset nau lung ihei uva, ina bolkhel nau, ina chonkhel nau, hiti ho chu kithah geldoh a, Pathen anga lhilon puma, ichonset nau iphon uva, kisih a, lunghei a, kap a, Pakai koma, Pakai, chonse kahi, nei ngaidam in, tia ichonset nau iphon uva ahile, Pakai in ichonset nau angaidam tei ding ahi ti hi sumil hih in, kinemlal hih in. Pakai Pathen chu chonsete kou a hung joh ahin, mimolte ho chu, midihte ho chutpha dinga atundoh thei in, chule chonsepen ho kou a jong hung ahipon, Pakai Pathen chu mi jouse vannoi leiset a mi jouse dinga hung peng ahin, koi hile ama chu ka Pakai, ka Pathen, ka chonsetna kona, chonsetna thi ding tasa, huhhingna eihung peh a, thing cross a ka thoh ding khel a hung thoh a, keima thi ding khel a hung thi ahi tia kisan tapou jouse chu Jesu a dinga acha ahin, Jesu a dinga asopi ahi ti hi isuhmil lou diu ahin. Hijeh chun kasopite ho, tunin Jesu chu bel u hitin, ilunggimnau, ilungkhamnau, ijat um jongle ama henga tao u hitin, idammonau, inatnau, ajat jat um jing jongle ama a kona bou damna aume ti hi igeldoh jing uva, thil ijakai hihen lang, dammona, veisetna ijat um jongle damna bukim Pakai bou ahi ti hi sumil pou hitin. Chukit le, thuchaina iseidoh nom u chu ipi ham iti ahile, Bible in ipi asei em? Imacha lungkhamna nei hih hel un, ahin imalam jousea taona le thumna mangin, thangvah toh thon nathum jouseu Pathen hetsah uvin, tin Apostle Paul chun ana sei in ahi. Tuni nilhah phatna Pathen thua ipi bol a lungkham nahim tia chamcha ikihoulim nauva, mihem akihi in koima alhing akium pon, hijeh chun seikhel pangin tin, iseikhel ho aum ahile Pathen in eingaidam uvin tin, ahin nang le kei dinga tahsa le lhagaova iphatchompi thei ho, ilah thei ho aum ahile Pathen in ibonchauva diuvin phatthei eibohpi tauhen. Kakipah e.